Alliance Optique, plus de soucis pour tous vos problèmes de vision. Alliance Optique est la solution. Vente en détail des verres de qualité, réparation et montage. Vente des produits d'entretien et conseil. Lunettes de toute qualité à des prix hors concurrence. À Lomé, au Togo, à Motivé, à 30 mètres du marché et à 200 mètres de la lagune de Baie. Téléphone +228 99 87 69 31 92 65 90 48. Alliance Optique pour corriger votre vision. Jesus, you have delivered me. Alliance Optique nuɖoɖo nyuitɔ na miaƒe ŋkuviwo ƒe nukpɔkpɔ ƒe kuxi ɖe sia ɖe. Nenye be miaƒe ŋkuviwo megale nu kpɔm nyuie o eye woŋlɔ tsitsi na mi le kɔdzi be miaƒle anɔ ɖɔɖɔm ale be miaƒe nukpɔkpɔ wòatrɔa, miva Alliance Optique ƒe dɔwɔƒe si ne le Avenue Mama Ndanida si ne gogo Amotsieve ƒe asia to le mɛta 50 ƒe dzidzime ko kpakple ebe ƒe tɔvia to mɛta 250. Wosana tsitsi alo gaŋkui adudutɔ le afi ma. Tsitsi alo ve mi dzi ko le asiwò gake atia gblẽ eye nèdi be woaɖɔli na yi alo megale nu kpɔm nyuie o eye nèdi be woatutu eme na yia, va afi ma eye la kpɔm dzedze. Míaƒe WhatsApp kaƒomɔe nye sia, +228 92 65 90 48. Alliance Optique, miaƒe ŋkuviwo ƒe nukpɔkpɔ ƒe ɖɔɖɔɖo nyuitɔ tae míeli ɖo. Everybody want one rapper. If we gonna know, I am the lipo, not the follow, nego, na Everybody want one rapper. If we gonna know, I am the lipo, not the follow, nego, na I Ubiego wanu na mesa. Ubiego buku dogo. Ndị ọzọ na-akụta n'uchi n'ubi ihele mana ikenga bụ ego ka ọ na-akụta n'ubi ya o. O nwere ka odogwu si eme n'ife ya o. Ọkwa na-ekwu ekwu a na-eme mme. Ai. Barnabas enɔ te la. Weze, nu ka te ne le nya dɔm alea hã? Ɖo tom nye velia. Nu ka wɔ ge mi le azɔ? Yi ke nga ƒe didia mate ŋu va me nɛ loo. Gake na míayi ɖe aƒeme keŋ gbɔ. Ne míave de ŋugble ku ɖe nu. Ayi bu tame ku ɖe nu ka nu? Efia si ne gbɔnɔ akama kɔta ye wòatso menye míaƒe kɔta o. Menya wò nya le eme. Yi tsotso eme. Ke nu ka ta megblɔe zeka le afi ma o hɛn? Leke nye míagblɔe le afi ma zi ɖekɛ? Meka ɖe edzi be nye ŋutɔ nya. Enya. Nu sia ta wole bibiam tso mía gbɔ be míkpe ɖe ye ŋu ɖo. Aleke míawɔ akpe ɖe nu? Aleke míawɔ able dukɔ ɖe nu? Ele sesẽ, nye ŋutɔ menya. Nu sia ta megblɔ míayi aƒe me, míave bu tame ku ɖe nu. Ebe na míadzo le afi sia kaba elabe ga si le akpo ne ma, nyemedi be ame aɖeke wòava xɔe le asinye o loo. Kotoku alafa evea? Ah! Mele be nàyɔe kple wò nu ɖe. Menye be gliwo hã ɖo to sena nua? Va, va, midzo, midzo, midzo. Wò nya le eme. Evɔ zɔ midzo. Ehe aƒenɔ. Mese ale si ye ne dzu dada wa, kaka le da kɔ kple esi ye nye meli wa. Nyateƒee wònyea? Ɖo nuna. Enyo ŋutɔ. Awa wònya ka le gblɔ fi la yi? Le be leke ya? Ɔwɔe mele nya bia nya ka le gblɔ fi la yi? Azɔ si wogblɔ eƒe nya nɔ, eye wòhã nɔ nyataƒoƒoa, nya ka nèdi be magagblɔ na yi? Ya te megblɔ be nyo ŋutɔ. Vera, vi ka ŋkumee wòale nye? Nu ka le nyi va ɖe ƒodo me ne? Ɖo to mama, ɖe nèsusui be nyemenya oa? Menye be mia dometɔ aɖeke melɔ̃na nye nya kpɔ le aƒe sia me o. Menye be mi melɔ̃m o. Ne wogblɔ mia be Vera wɔ sia, Vera wɔ ekeme. Nu ɖe sia ɖe mia be Yi tutue enye ma. Vera ye wɔe. Le ɖoƒe gbã, elabe le trina tome. Eye evelia, medena bubu le ame siwo ti wua nu o. Melɔ̃. Melɔ̃ bena metrina tome. Meɖe fo. Menye be nyemebunam o. Míawo nu. Aɖaba dze ne lea? Mama nɔ ƒu tume na ma. Yehowa trɔ ƒui kpui nɔ ne me míawo nu le afi ma oa. Va ƒu me, va ƒu tume na. Enye nye wo hea. Enye na le dze bi ma. Enye tu na ike ga bene gbɔa. Va na va ƒu tume na. Ɖo nu na me nye be ike ga ne gbɔa. Mi na si lo, mi na si lo nu nya ma bu la ƒe sia me na ma kpɔ ŋuti papa. Nu ka ƒe nya wònye? Taflatse meɖe kuku nɔ zi hɔn kpɔe. Ne dze blewu meɖe kuku nɔ ɛ wɔ blewu megatsɔ eƒe nya ma wɔ dɔ. Taflatse. Tsi dze dɔ na wò. Ɛhɛn, ŋdɔ. Aleke nèli ɖo? Mele nyuie ɖe eye wò ya ɖe. Nye hã mele nyuie ɖe. E, mexɔe se be ŋusẽm le nyuie ɖe. Ee, ŋkɔnye nye Peter. Peter, enyo. Chioma ƒe srɔ̃. Ɛhɛn. Medzi be nàƒo nu na taviɔviwò Ikenga. Egbe be yemaɖe asi le nu si nenye tɔnya nu o. Chioma srɔ̃nye ye wònye eye mena eƒe tabianuwo. Em, ɖekakpui. Ɖe nènye nyuie ɖe bena nyɔnu si ƒe nya gblɔm lea? Azɔ etrɔ zu Ikenga, Ubiego gbãtɔ ƒe srɔ̃. Enye ɖe Chioma gbã, ya ta srɔ̃nye ye wònye. Taflatse ƒo nu na taviɔviwòa. Ah, ewòe nye ame si woɖo la ƒo nu na. Enyea? Ẽ. Ewo. Ŋgate nɔ nu si mate lé wɔ anya ɖo. Ẽ? Nyɔnu si ƒe nya gblɔm nèlea, ewɔ eƒe tiatia vɔ. Nu ka tae wò hã mawɔ wò tiatia? Nyɔnuwo sugbɔ le du sia me gugu zã. Late tsi ame ɖeka le woa dome. Ẽ? Yi na be dzi ame ɖeka le woa dome na ɖe. Tsitsia, nyemable wò ne ɖe dzi le ƒo na ŋutɔ. Ẽ? Ewòe le nu ƒom alea? Aleke le dzi be maƒo nua ɖo? Eye nu ka tae maɖe dzi le ƒo nɔ ɖo? Azɔ na maklã wò. Taviɔvinye Ikenga, azɔ atrɔ zu ame vɔvɔ̃ aɖe. Ne mele tewòƒea, maɖi asi le nya sia ŋu kaba hafi gbadagba va yi. Yi na be dzi nyɔnu bubu naɖe. Tsitsia. Ẽ? Meka fia ɖe ne nenye be ataviɔviwòa wɔna ŋdrã alo mewɔnɛ o. Nyemedzi la nyɔ. Gblɔe nɛ be neɖe asi le srɔ̃nya nu na esia manɔmea. Mebe sia manɔmea. Nu si mawɔa madzɔ dzi na mi o. Tsitsia mebe nu si mawɔa madzɔ dzi na mi o. Elabe nya de dze ga. Metsɔ na eƒe tabianuwo. Eya ta migblɔ ne mia via nyui ɖe be neɖe asi le srɔ̃nya nu ne. Tagbatsu si netrina tome be yi mase nu oa? Nukuku ɖoe wokplɔna yina ɖe yɔdome. Nye megblɔ tɔnya nu vɔ. Martina, meva afi sia be mava da akpe nɔ ɖe nu si ye wògba kple ɖetugbiviwoa, miwɔ kple ɖetugbivinye Adobia ta akpe na wò. Kafukafue dze na mi. Do go le nye aƒe me, Rosaline. Mebe wò ne do go. Nu ka wɔ ge nègbɔna afi sia? Gblɔ na viwò Chioma bena nu si wowɔ ƒe fetu nɔ te kpɔe. Viwòe la gblɔ nya ma na elabe vinya mewɔ nu baɖa aɖeke o. Medze agɔ le viwò ƒe agbe dome si tsaka dzi o. Nye hã medzi la trɔ gblɔ na wò be ame aɖeke meŋena nu le afi si meƒã nu le o. Nenɔ susu me na wò nyuiɖe. Mègaŋlɔ be o, Martina. Abe ale si megblɔe tsã enea, vinya mewɔ nu baɖa aɖeke o. Azɔ do go le nye aƒe me. Madzo. Gake ɖetugbiviwò Chioma, ele axe fe ɖe vevesese siwo katã wohe va ɖetugbivinya dzia ta. Le bena nya ma, ele be nu wòakpe wò bena nètsɔ wò afɔ vli siawo zɔ va nye aƒe me va le nya sia gblɔm na. Enyea? Ewoe nye ame si ɖo la wɔ ŋukpe na ɖokuiwò. Ɛ̃, bena le ziɔ kpɔ ɖetugbiviwo ɖe asi le srɔ̃a nu vɛ ɖe ame bubu ƒe ŋugbetɔ srɔ̃. Me vɔ̃ɖivɔ̃ɖie nye ma. Oo, nyateƒea, nèle nu ƒom abe ame dzɔdzɔe ene. Zi mamlɛtɔ si ye mede ŋku nuwo mea, nyemekpɔ nuteƒewɔwɔ aɖeke le mewò. Ame kae le nye aƒo nu aku ɖe nuteƒewɔwɔ nu? Zi mamlɛliae nye sia, do go le nye aƒe me. Nyɔwɔa nye ŋutɔ matutu ado go. La tutu mado goa? Ɖetugbiviwò tsi ma? Ela xe fe ɖe nu si wowɔ ta koe meka ɖe edzi nɔ. Ela va vee. Nenɔ susu me nɔ. Naneke mele mía ve ge o. Ŋutɔ hã, ewòe nye ame si ye wòava ve bena wogblẽ mi kple ɖetugbiviwò ada le ahedada ƒoɖi me. Hɔ̃vi. Le susui be nyemenya nu si wɔ oa? Ao, menya nu si le wɔa nyui ɖe. Enyo gblɔe nam. Le zã bo ɖe yike ga dzi. Gake meka ɖe edzi nɔ be ŋusẽ si le zã le dzi ma, ela dɔ ɖi le madzidzi me. Nɔ te nakpɔ ɖa. Nudzãtɔe le nye naneke madzɔ. Ame maɖo ta. Ve nɔ anyi le afi aɖe makpɔ nu. Ne le kpɔ me natsɔ le via me. Mɔ va aƒe sia me makpɔ. Nuwɔ do nɔ ʋeʋẽ. Miyi ɖe edzi mianɔ nu daka ɔɔɔɔɔɔ edu la va kpɔ mi. Yi hã le dzedzi be yiƒe vi wòaɖe gatɔ. Adzetɔ le nyi ekpe la va ke o. Everybody want one rapper. If we gonna know who get go, I am the lead. Barnabas, Barnabas. Wenze. Afi ke nètso nenema? Leke nèfɔ ɖo? Mefɔ nyui ɖe. Ah ah. Afi ka yi nèle ye le lé akpatsa ɖe asi alea? Ɖeko nye hã medze mɔ medina ɖo le nye agble me afi ma ɖa. Ah, enyo. Edzɔ dzi na ŋutɔ mekpɔ le afi sia. Hmm? Nu sia le nyi nyuie. Ɛ, nu sia le nyuie ɖe. Cukaɖa ɖeke meli o. Enyo. Ɛ, meyi ɖe Ikenga ƒe aƒe me. Ɛ, ɖe dɔ si wòde asi ne mía ta le ɖo ŋkue. Ɛ, ɛ. Megblɔ mɔxenu siwo ne le ŋkɔ na mía nɛ. Ɛhɛn, gake le nya ke be maƒo ƒu tɔnye sitsa mamlɛwo le nye aƒe me. Be ŋutɔ ya va afi ma va ƒom na wo ŋkume kple ŋkume me. O, enyo ŋutɔ. Ɖe wò ŋutɔ mekpɔe be enyo nenema? Sia ɖe dɔ mía dzi. Enyo ŋutɔ. Ɛ, wò ŋutɔ le nye. Ne nyi be gbɔnɔa, ela gale na ɖe ɖe asi Ye ava ma na nye ŋutɔ menya be la hã ɖe koko ɖe asi koe. Ne le nenema, ela nyɔ mava gbɔ le aƒe megbea. Ahan. Ale be nye kple míawɔ plan siwo ne dze hafi gamea wòava su. Enyo ŋutɔ, manɔ mɔ kpɔm nɔ ɛ, manɔ te kpɔ le aƒea me. Tukaɖa meli. Ee, titia la, Ɛ? ame gafɔ míate gbɔdrɔ ya. Yina va. Wenze, wenze. Nye ma la, ɛ. Ee. Enya si megblɔ na wò mesesẽ ɖe. Mebo ne hlẽ ga sia amewo tsɔ va hafi nàtsɔ da ɖe bank. Azɔ nu ka tae nèɖe mɔ nɛ wòtsɔ yi magazin me ɖo? Medo gbe aƒenɔ nye. Mègavɔ̃ nɔ hã matrɔ yɔ. Ŋutsu aɖe le agboa dzi ɖa. Ebe edzi la kpɔ o. Ame ka wònye? Nyemedze si aƒenɔ nye. Egbe be yemayɔ ŋkɔ na gbenudzɔla o. Ya te megbe be megaɖe mɔ wòage ɖe aƒea me o ɖo. Ke kpɔtɔ nɔ te le agboa mɔm ɖaa. Ɛ, aƒenɔ nye. Enyo mese. Wò ya dze eme, ɛ, egbɔna me dze eme. Nu ka dzi nèva le le afi sia? Meva be mava kpɔ ŋutsu si ne xɔ da ɖokui gbɔ le aƒea me ɖa. Menɔ aɖabaƒoƒo amewo be nado go le afi sia esia manɔ emea, mayɔ kpovitɔwo ava lé wò le akpɔ. Chioma, nèle afɔ ɖem le dzakpatra ƒe asike dzi. Kpɔ ɖa wòe azɔ ɖo tom. Meka nu si dzi mele afɔ ɖem le o. Nye ŋutɔ nye nyae wònye. Netsɔ nɔ bu zi. Nèle biabia tso gbɔnye be mabu zia? Na mi tso be nu si nèwɔ ya ele ava ve o. Kpɔ ɖa, mate do ŋɔdzi nam o. Ame ka susu nèle be yenye? Bigi. Ɛ, aƒenɔ nye. Ɖe maɖo ta sia do go le srɔ̃nye ƒe aƒe me ne. Srɔ̃nye ye nènye. Amegã dogo. Ɖekadze srɔ̃nye ye wònye. Nyɔnu si kpɔm nèlea, srɔ̃nye ye wònye. Nye kple mi ɖe mía nɔewo. Nèse si gblɔm melea? Nyemaɖe mɔ ŋutsu aɖeke wòaxɔ ɖa le asinye o. Menye srɔ̃nye o. Nye kple mi menye srɔ̃tɔwo o eye mi menye hã kpɔ gbeɖe o. Buzi! Nya ka wònye gblɔm nèle? Nèle nu gblẽm le gbɔnyea? Le be nyemenye ye srɔ̃ oa? Amegã dogo la, nu ka wònye? Bigi ɖi dogo. Ɖe zɔ. Enyee nèle nu siawo kplea? Wòe ɖe asi le ŋunye. Srɔ̃nye ye wònye. Mebe srɔ̃nye ye wònye. Amegã Buzi mele se ma. Ɖe asi le ŋunye. Mate dzo le afi sia tɔ manɔ enu. Nu sia ƒe gɔmea ɖe? Makaka ƒo ɖe o. Mate wɔ naneke o. Mate tsɔ dogo. Mate ma mɛ o. Nèsea? Ya dogo la. Mi susu be madzo nenema. Azɔ miame ve mi ɖo tom. Meka nu si la dzɔ movitɔ ma megaka eƒe afɔ le aƒe sia me ke o. Eme kɔ na mia? Ɛɛ, aƒenɔ nye. Makansi butike mu, makpu Indonesia je patike ai. Nwoke tara afụfụ n'ụwa, nwoke fụlụ ife n'ụwa. Nwanne, ịmakansi butike mu, jee na Colombia je bịala ego nụ. Ai, menụ fụlụ ife nụ. Ịma menụ tara afụfụ nụ. Mbutike mu wee bunye gị nụ, ibulike mu wee zabodogwu ai. Mụ na gị enwekwa nụnụ, nwanne ihe niile na ndụ. Mbutike mu wee bunye gị nụ, ibulike mu wee zabodogwu ai. Ọlewagonu m o, nwanne ịma na olechie ai. Dress mụ na China, China, dress mụ na Indo, Indonesia. Afụfụ m tara elikanụ, ai, men tara afụfụ nụ. Nwanne dress m na Colombia, dress mụ na Paraguay. Nwanne afụfụ m tara elikanụ, ịma na obi elewagonu m o. Ịma ka nsi bute ike mụ, makpu Indonesia je pati ike, ai. Nwoke tara afụfụ n'ụwa. Nwoke fụlụ ife n'ụwa. Nwanne, ịma ka nsi bute ike mụ, jee na Colombia je bịala ego nụ. Ai, men fụlụ ife nụ. Ịma men tara afụfụ nụ. Mbute ike mụ wee bunye gị nụ, ibuli ike mụ wee zabodogwu ai. Mụ na gị enwekwa nụnụ, nwanne ihe niile na ndụ. Mbute ike mụ wee bunye gị nụ, ibuli ike mụ wee zabodogwu ai. Ọlewagonu m o, nwanne, ịma na olechie ai. Dress mụ na China, China, dress mụ na Indo, Indonesia. Afụfụ m tara elikanụ, ai, men tara afụfụ nụ. Nwanne dress m na Colombia, dress mụ na Paraguay. Nwanne afụfụ m tara elikanụ, ịma na obi elewagonu m o. Ịma ka nsi bute ike mụ, makpu Indonesia je pati ike ai. Nwoke tara afụfụ n'ụwa, nwoke fụlụ ife n'ụwa. Nwanne, ịma ka nsi bute ike mụ, jee na Colombia je bịala ego nụ. Ai, men fụlụ ife nụ. Ịma men tara afụfụ nụ. Mbute ike mụ wee bunye gị nụ, ibuli ike mụ wee zabodogwu ai. Mụ na gị enwekwa nụnụ, nwanne ihe niile na ndụ. Mbute ike mụ wee bunye gị nụ, ibuli ike mụ wee zabodogwu ai. Ọlewagonu m o, nwanne ịma na olechie. Chijioke. Ewema. Afi ka nèle? Taflatse va tɔ nye ƒe aƒeme fifi la yi. Va fifi la yi. Hey! Lota hã nye la. Lota hã nye kpete ya. Oh, wezɔn, wezɔn kaka. Akpe tsale. Gbogbo la mi ya gbɔ bɛ gbeyɔ de. Ne kpɔa, na ɖe va dum ɖa ya ta ye gbɔgbɔ nya va tsi kplɔ kplɔ alia sia. Eke mi le ɖo. Enye me ɖe fo, abe ale si nèle kpɔ me nea, mi le nyi ɖe. Me le susu ɖem kɔa, esi me va ɖo afi sia, aƒea me katã dzo le abe refugiwo ƒe camp ene. Aleke o, nyemese wo nya gɔme o. Nya ka gɔme mese o. Ɛ, exɔ nyakpɔ asanƒe aɖe ɖo ɖa nɔ afi sia ɖeke. Plani tɔxɛ aɖe le afi sia leke nu kɔa, ɛ. Ɛ, ɖoɖoe nye bena woatu asanƒe nyakpɔ aɖe le afi sia, ɛ, nu sia nu la sɔgbe le eme. Woanɔ klẽm anya kpɔkpɔ ale gbegbe eya ta mu ya dzo wɔ me. Gbɔgblɔm nèle be yeƒe aƒea, ɛ, alo nya ka gblɔm nèle? Mm, fiagã ƒe aƒee. Nya ke nye ma gblɔm nèle be biabia ke ma, nye aƒe ƒe nya gblɔm mele. Nye ŋutɔ tɔnye. Tablatse afi ka fofonya ɖe? Ikenga ƒe nya gblɔm nèlea? Ela nɔ yeƒe aƒea me ɖe. Yeƒe aƒe me? Ɛ. Ha, ke wò ya menya. Ikenga trɔ zu gatɔ gã ɖe lo. Nyitsɔ ɖe ya ko wotsɔ tsitsiawo ƒe ɖoƒe nɛ le fiasa me. Eye woda ŋkɔ ɖe edzi be wobie go gbãtɔ tso ameze. Ikenga si le nya va yia, eto vo azɔ lo. Aham, ke ye ŋutɔ va ƒle anyigba le teƒe bubu aɖe eye wotso aƒe le dzia, ɛ? Ye ŋutɔ tso aƒea? Nea nye menye o lo, ne míyi afi ma koa, wò ŋutɔ la biae, fofowò ye wònye. Eve tso aƒe le teƒe aɖe, egɔme nye bena afi si wole fi la ya, ye ŋutɔ ƒe aƒee ya. Ɛ. Aha, eme kɔ nam azɔe, esi meva ɖo afi sia, afi sia fi dzo wɔ mɔe. Tukaɖa meli o. Wò ya mègavɔ̃ o, ne míɖo afi ma le gbɔ koa, hum, la se gɔme. Wobia go la ɖe nu sia nu me na wò. Kplɔ ne míayi egbɔ. Woava mídzo. Ye tutu me naneke megblẽ le enu o. Enya si tutu megblɔ na woe ma azɔ mi ɖo to. Naneke megblẽ le enu bena papa tsitsi wòaɖe ɖetugbivi srɔkisrɔki aɖe o. Ye tutu ma. Nenye be ga te li kɔa mi kɔa ga ye ƒo na ŋu. Ega nu ma dodo wo dzina ye nu si me agbelia ye nu srɔ̃kisrɔ̃kiwo ɖeɖe. Nu si nenyo na Emeka enyo na papa Emeka hã. Ye tutu ma. Mi nɔ aha ɛ mi na míakpɔ dzidzɔe. Ema ema wonya le me hɛ mi mi nɔ ha ɛ. Esime míanɔ nuwo ɖum ɛ anɔ ahawo noma tsitsia Barnabas. Ɖe la te gblɔ nu si ta ye le yɔ mi be mi va ɖoa ne mia. Ɛ ɖe du kple obie go gbãtɔa. Ɛhɛ. Ye tutu ma. Jami gã. Akpe nu kaka. Em. Tɔnye tsitsiawo. Ɖe ma te yi edzia. Ɛ yi edzi Barnabas. Em. Jami gã. Meyɔ anyinɔnɔ sia le mía tɔ tsitsia mamlɛwo katã ƒe ŋkɔme. Miotɔ minya mía nɔvia, mía taviɔvia, Ikenga, si ganye Ubiego gbãtɔ tso Amieze fiadua me. Ye tutu ma ne gblɔ ɛ ne le tɔ teƒe na nyawo. Ɛ ye ma. Ebe yi ɖo nya ɖe la gblɔ na mí. Eye mabiɔ tso miwo katã mia gbɔ bena miaɖo to eƒe nya si gblɔ ge wòlea nyuie ɖe kpakple sidzedze. Wobie go gbãtɔ. Egbea le gbɔ. Wobie ze gatɔ gbãtɔ tso Ameze fiadzua me. Tsitsia akpe na mi. Jamigã. Nye tsitsia zi ɖeka ka medo gbe na mi. Míexɔ gbe na wò. Eme la nyo na miwo katã. Ese. Abe ale si miekpɔe enea, mebla go nyui ɖe hafi va. Mazɔ doa? Tia ɖe. Ɛ, mebe mayi ɖe dzia? Tia ɖe zɔ do yi ɖe dzi. Mikpɔa, hafi magblɔ nu si tae mi va afi sia ɖoa na mia. Meɖo la wu tsi vi aɖe na mi, ɛ, meɖo la wu tsi anyigba, anyigba woanɔ bɔbɔbɔ keŋ gbɔ. Ɛ, tsɔ akpɛtɛ va, ɛ, dɔn va, va fi, va fi sia. Wobie go gbãtɔ la, meka ɖe dzi o, ɛ. Ɛ, ɖo tom, ɛ, ɖe blabla me ve, ɛ, teƒe ve tsɔ da ɖe kplɔ̃ dzi, ɖo da kplɔ̃ dzi nana dzo, ɛ. Ɛ, enyo, va, va, va yi. Meka ɖe edzi bena nye tsitsiawoa woaƒe ŋkume gbɔ hɛ mi le nu si ne le kplɔa dzia kpɔm nyuie ɖe alo mema. Wobie go gbãtɔ. Mi le kpɔm me. Míawo ŋutɔ mi le kpɔm. Alo ame aɖe le afi sia mele kpɔm oa? Ubiego nye mmemme, ubiego nye mmemme, n'ekwere m onye mmemme, ee ubiego nye mmemme, onye mmemme. Odogwu Ubiego gbãtɔ. Nke izizi, nke izizi. Tsitsia Barnabas, mikpɔa, megblɔ na mi tsã va yi bena nye agble mea, egawo ŋena abe ŋku ene, hɛ? Tsã mi gã. Tsami gã, gasi le afi sia. Eƒe bebla ame evea tɔwoe. Hã? Tsitsi azu go. Ŋutɔ nenye mamlɛa tɔwoe. Kelele m ubi ego nye mmemme. Ee, ubi ego nye mmemme. O mekwa ya onye mmemme. Ee, ubi ego nye mmemme. Onye mmemme. Hey! Mi se gɔme. Mi se gɔme ɖe. Yi ɖe dzi. Ubi ego gbãtɔ la. Ubi ego nye ɖeka tɔ nye nyi wa katã. Ɛɛ tɔwe. O ɖeka pɛ. Ubi ego. Akpe nɔ kaka. Mía denyigba tɔgbuiwo ne yra wò. Ese. Tɔgbuiwo ne yra afi si ga sia tso va na mía. Ese. Ne mi magagu ye oa, taflatse gblɔ nu si ta ye ne yɔ mi va afi sia ɖo na mi. Akpe na wò tsitsia. Woɖona lo be fi si meɖuna ŋdɔ nenema gbagbalo. Nenye be naneke mele hiãm o. Mikpɔa? Mawu nusɔkatãtɔ ayram. Eye mekana dzi be yayra sia mele abe elɔ̃ nye nyagbɔɖeɖe ta ye o. Ɛ̃, Mawu lɔ̃ elabe vi tɔxɛ ɖe menye nɛ. Gake egalɔ̃ ameze fia dzɔametɔ hã. Bam. Ɛ̃, ya ta edzi be yeazãm. Hmm? Mawu gã si le dzia, edzi la zãm atsɔ kpe ɖe fiadzifiametɔ ɖe sia ɖe ŋu. Ɛ̃, miwo katã si le ameze fia dzɔamea. O, ye ma. Mi ŋutɔ mienye tɔgbuiwo gblɔna be, menɔvi menɔna wɔtsi dzi gake woɖuna wɔ gbo. Ye ma wa mate nɔ wɔtsi dzi eye miawo miaɖu wɔ gbo ɖe. Wobi ego. Ye ma tsitsi xɔ leke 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 ye ma ye ma taa. Enye nye nua wobi ego. Azɔ yi ɖe dzi. Tsami gã mele be nanɔ kabakaba dzi o ɛ nuɖuɖuwo li ahawo li sɔgbɔ mianu ɛ aɖu lã le dzi ɛhɛn ɛhɛn azɔ medzi bena mawɔ dɔ na fiadu sia medzi la yra miaƒe dukɔa medzi be mianɔ megbe nam. O tsia ɖe miwo katã mi le megbe nɔ lɔfa ɖe lɔfa dzi wòya megavɔ̃ ɛ. Izu go. Ɛ. Na wòawu nya si gblɔm le. Ele be mianɔ megbe nɛ. Ɛ. Taflatse yi ɖe nya si gblɔm le dzi. Ɛ. Enyo enyo mɛ ɖe dzi mɛ ɖe dzi. Hafi mate ŋu wɔ nu nyui siwo Mawu tsɔ de tame na be mawɔ na nye dukɔ lɔlɔ̃woa. Ele be miana matrɔ zu fiadu sia ƒe fia yeyea. Míaƒe hadzila Jodis kpakple Efo Sheka woɖe ha yeye aɖe to si dzi woda ŋkɔ le be Time No Dey, ɣeyiɣi meli o. Time no dey, time no dey, yeah. Jodis again, yeah. Life no easy, life no easy. Money is the root of evil. Does not make me the devil. 'Cause I love it so much and I want it so much, yeah. That's why I dey hustle to put some food on the table, yeah. That's why I dey hustle. Nyateƒe agbe sia sesẽ ŋutɔ eye hafi míana wòabɔbɔ na mía, ele be míadzi ga. Gadzila meɖona ɣeyiɣi o. Mía fofo Joel Mensah Dosu si wogayɔna bena Joe sia, hadzila wònye ye ŋutɔ gakpana ha hã. Enye Togo kpakple Ghana vi didi. Le fifi mea, ele Italia dua me. Ele album yeye aɖe dzram ɖo ɖi na mi gake mi te le tsia dzi ha sia ne mianɔ sem keŋ gbɔ. All this while we dey hear the same story. Them say money no be everything, but that sound funny. Yes, I crab a share with one. I said, what's started there? That be where you go see, say sweet past honey. Sometimes I dey wonder the way the world dey go nowadays. They check like nothing past money. Bet I know say God dey. hustle go generate. I go achieve better things where you good pass Grammy, boko boko. Make you never Woa kple mía nɔvi Gilbert Amenukpo Atsiogbe si wogayɔna be Efo Shika woawoe ɖe ha ye sia to tsɔ le nuxlɔ̃amenya na mí ku ɖe ale si míahlɔ̃ hafi ake ɖe ga nu ne míakpɔ dzidzeme le anyigba sia dzi. Ye ma nyateƒe matrɔmatrɔ wònye nuɖuɖu meli na kufiɔtɔ alo dɔgbetɔ. No food for lazy man. We dey hustle from Sunday to Sunday to live the life that we want to. We give Jah Jah the glory, 'cause only Him fi give we life. There's no food for the lazy man. That be why I dey hustle hard. Success no dey come overnight. Oh yeah, overnight. There's no food for the lazy man. That be why I dey hustle hard. Success no dey come overnight. Oh yeah, overnight. Joël Messan Dessous, bien connu sous le nom de Jodix, est un chanteur et compositeur à moitié ghanéen et togolais. Né en Italie, mais a grandi entre le Togo et le Ghana et vit actuellement en Italie. Il a fait un hit avec Gilbert Aminupo Atiogbe, bien connu sous le nom de Efo Sheka, un rappeur et compositeur 100% togolais, né au Togo et à Lomé, mais il a grandi au Ghana à Accra. Leur single est intitulé Time No Day, pas de temps. L'album complet vient bientôt. En attendant, téléchargez le single sur YouTube et savourez-le. Everybody want one rapper. If we gonna know I am the lipo na bifalo neko de na I ubi ego wa no na mesa. Ubi ego buku doku. Ndị ọzọ na-akụta n'uchi n'ubi ihele mana ike nga bụ ego ka ọ na-akụta n'ubi ya o. O nwere everybody want one rapper. If we gonna know I am the lipo na bifalo neko de na I ubi ego wa no na mesa. Ubi ego buku doku. Ndị ọzọ na-akụta n'uchi n'ubi ihele mana ike nga bụ ego ka ọ na-akụta n'ubi.